Ua tatou tala fou mai Samoa lauala lea o Samoa Radio Talaave, ua auina atu ona o faaaloaloga a le Fale Talimalo Sue Accommodation i Fugalei i Samoa. Asiasi nei loa le itulau Facebook a le Sue Accommodation ina ia ono agavaa ai mo a latou special rates o lenei masina. Faatalofa atu le tatou atunuu, le paia ma le mamalu o Samoa o lo o alaala ma papaaao i itu e fia o le lalolagi. Ia, o lo o mafai ona maua a tatou faasalalauga i luga o le alaata o le TV Talalasi ma le Leitio Talaave i le taeao lenei o le Aso Gafua, le aso 29 o le masina o Me, tausaga 2017. Ia, faafetai i le Atua o lea ua toe o se aga ona maea foi lea o lenei masina, ia alo atu foi i le masina fou le tele o faamoemoega o le tatou atunuu, ia e pei ona i ai le faamanatuga o le Malo Tutoatasi o Samoa. Alo mai ai tatou tala ua mafai ona tuufaatasia ma le tatou atunuu i Samoa nei, aua lau maimoa faafofoga i lenei taeao. O tatou tala tomua e teena le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Samoa le totogi lafoga o faifeau, e tusa ai ma le tulaga lea o lo o fuafua i ai le Malo. O lea faaiuga na maua mai lea i le fono tele i Malua, a o le i taape ai i le Aso Faraile na mavae nei. Na mafuli le fono i le faaiuga lenei ma fuafua ai e tuuina atu le tusi i le Malo e faailoa ai lenei faaiuga. O lo o taua e manatu o nisi, e le o se Malo le Ekalesia, ma faapea ai, o lo o ua totogi faalua lafoga a tagata pe afai o lea e agai le Malo i tupe ia e ave mo faifeau. E manatu foi, o tupe ua tuuina atu i faifeau, o mea ia ua ave mo le Atua, e ala i lana auauna. E tatau la ona aua ne i lotea mea ia ua paia. O lo o ua maea faaalia le finagalo o le Taitaifono o Ekalesia Soofaatasi, le Susuga Kasiano Leaupepe, i le mataupu lenei, lea na ia taua ai, e le tali mai le Ekalesia Soofaatasi i lea tulaga. E pule lava le Ekalesia ia i le latou faaiuga, ae sa ia faapea, e tatau lava i le Minisita ma le Matagaluega ona toe tilotilo i lea mataupu. O le tulaga foi i le saunoaga a le Alii Palemia e faapea e oo lava ia Iesu sa totogi lafoga. Fai mai Kasiano, o mea ua tuu ese e ave mo le Atua, o mea ia ua uma ona faapaia e mo le Atua, ma o mea ia e mamana ma mamala ona ua paia. I nisi tala ua faamaonia mai e le Kapeneta le fesoasoani tupe e tusa ma le $6 miliona mo aoga Ekalesia, aoga tumaoti, aoga faapitoa ma aoga amata. E lua vaevaega o lea seleni, o le $5 miliona e vaevaeina mo aoga uma e pei ona taua i luga, a o le $1 miliona e vaevaeina na o aoga a le Ekalesia. E fua le vaevaeina o lea seleni i le aofa'i o tamaiti i aoga taitasi. E $4,375,000 e faasafua atu i aoga Ekalesia, aoga tumaoti, ma Pulega o Aoga Amata, $250,000 e mo aoga faapitoa, ae $375,000 e mo aoga amata. Ua toloina atu le tolaulauina ai o le iuga o alii e toalua, lea na ola faaoo le oti i le tama ia Misa Vailigi Rarotonga. O lea poloaiga na tuuina mai e le alii faamasino ia Leiataua le Sa Darrell Clark. E pei ona silafia le molimau a le toalua o Misa i luma o le faamasinoga, lea na ia taua ai, e oo mai i le taimi nei, e le mafai ona talitonu ua maliu lona toalua. E le mafai ona galo atoa ai ma faafitauli o lo o ua agaigai atu i le tausiga o le fanau ma le taumafaiga e faamalamalama i lana fanau le mea ua tupu, ona o taimi uma e fesili atu ai pe toe alu atu afea lo latou tama. E ui i ia tulaga, o le aualii e toalua ia na faaooina le oti iā Misa, ua faamaonia le faasalaga o le fasioti tagata paivalea, ina ua maea suesuega a le faamasinoga ma tuuina mai ai loa le faaiuga faatonu. Na faafofoga foi le faamasinoga, sa uia auala o le aganuu a Samoa e aiga o ia alii e ala i le ifoga, lea na o latou foai atu ai le $8,000 ma sa talia ai e le aiga o Misa. Na tulai mai le itu a leoleo ma le piriota e amata ai le faasalaga e tusa ma le 12 tausaga faafalepuipui. Peitai sa faailoa e loia alii e toalua ua molia e faapea, ua maualuga tele lea faasalaga. O lea la ua tuuina atu ai nei loa i le faamasinoga e faia i ai lana faaiuga i lea mataupu i le aso 12 o Iuni o le tausaga nei. Ua faamaonia mai e le Alii Palemia, Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi, le feutaga'i ai o le Polenisia ma le kamupani vaalele a Fiti, le Fiji Airways, a o agai ai le Malo e toe faaola mai le Polenisia, lea ua fai si leva o taatia ma ana faigamalaga i atunuu i fafo. O lo o faia ia feutagaiga mo le isi 5 i le 6 masina. E le i faamaninoina mai e le Alii Palemia tulaga uma, peitai, na taua e se sui o le Polenisia e le o fia taua lona suafa, o le lisi lea o lo o tuuina mai e le Fiji Airways mo le masina e tasi, e lisi ai se vaalele e tasi, e i le va o le 100,000 ma le 200,000 tālā. Na faaalia, o le fuainumera ua taua, e le faatusalia le tupe sa totogi atu i le Virgin Australia i le tausaga e tasi. Ma le tatou tala mulimuli, o le a i Samoa nei le Alii Palemia o Niu Sila, iā Bill English, ma lona faletua iā Mary English, i le sauniga o le faamanatuga o le 55 tausaga o le Malo Tutoatasi o Samoa. Ua faatulaga mai le taunuu ai o lea faigamalaga i le Aso Lulu o le vaiaso nei, a o lumanai ai le fua. Na faailoa e Tuilaepa o lo o sauniuni e tali le Alii Palemia ma lona faletua iā Mary, ma ua maua foi tala e faapea, o le a faaee atu se suafa matai mai le afioaga o Faleula i le Alii Palemia o Niu Sila, a o i ai i Samoa nei i lea faigamalaga. O tatou tala ia mai le tatou atunuu i lenei taeao fou, maua lona faaopoopoga i le taeao muamua, le alofa ma le agalelei o le Atua mo lenei aso, manuia tele au fuafuaga, soifua ia.